di malam hari ini akan berhadapan Justice melawan Brothers Rulers. Justice menurunkan pemain sebagai berikut: Dominic dengan nomor punggung 11, Almendo dengan nomor punggung 8, Ito dengan nomor punggung 2, David dengan nomor punggung 22, Thomas dengan nomor punggung 18, pemain cadangan, Yandri dengan nomor punggung 10, Stephen dengan nomor punggung 7, manajer Ken, pelatih Aceh. Sedangkan Brothers Rulers menurunkan pemain sebagai berikut: Endok dengan nomor punggung 2, Kristo dengan nomor punggung 3, Celo dengan nomor punggung 11, Bob dengan nomor punggung 10, Naldo dengan nomor punggung 7, pemain cadangan, Endik dengan nomor punggung 8, Ano dengan nomor punggung 9, manajer Aldo, pelatih Ronald. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Norris, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Emang dan Bung Raka. Selamat menyaksikan. Bulat, Min, bulat. Bulat. Bulat, bulat. Lagi, kasih ruang, kasih ruang. Aku ngalah sampe sini baru bangun. Bali apa? Plastik tu, kan? Plastik bisa, kan? Jangan lari bola, jangan lari bola, baik. Gorengan. Lagi diet, jadi makan gorengan sa. Rey dong, mama bilang. Rey di mana? Ada di luar. Lihat. Hah? Iya, iya. Dapat. Mama bilang. Baru pergi. Sana jua. Di mana? Sana. Sana. Dalam biasa pura siram ke sana saja. Mengantuk. Ganggu, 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 satu ganggu. Ayo, itu bagitu, nih. Maju, maju. Buang! Bisa. Habis itu. Weh. Kuning mundur lagi, kuning. Ya, main. Balik, Kato. Kato. Iya. Langsung, langsung, langsung. Baik, baik. Ulang, ade, ulang, ulang. Habis ya. Tarek badang yang orang. Belum. Lawakan, lawakan. Habis itu, kaka, habis itu dapat apa? Toki dengan Padewa, Pak. Bola gawang. Jang bale, jang bale. Jang banya. Lari, pake tengah. Jaga. Lagi, lagi. Awas, ade. Sini, sini, sini. Naik, naik. Naik. Sabar, sabar. Balik, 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 balik. Pake, pake, jangan lama. Balik. Jalan, jalan. Makan. Santai, Bung, santai. Yang dua. Ambil, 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 ambil. Yang bola, itu bola. Ini katong sandiri. Main, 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 main. Kita larinya terlalu panjang. Ih, maksudnya? Sana sudah. Mari sini, coba, coba. Mari, mari. Lari! Lari! Bilang tadi, Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Justice 0, Brothers Rulers 0. Panggilan. Bisa tidur. Dia pas Tapi ada kalau gue. Ayo, beta paling seng suka kalau dia kalau seng ada di sini, dia paling seng. Kita tadi kan makan kucing apa tuh? Makan kaki. Itu kan biasa. Mana Ari? Jadi? Kalian makan sana. Anu. Coret. Ayat te, ayat te. Ayo! Rekam. Ayo pulang. Dua, dua, dua. Siapa sih? Itu orang terakhir yang main. Apa ini? Si barang barbar tuh makanya viral. Abis ini katong selfie deng dia, katong foto deng dia. Abis ini katong foto deng dia. Oke, Manda, oke. Manda, katong foto deng dia. Eits. Awas, awas. Ini, ini, ini. Ih, tadi. Unboxing sampai dapat babi. Habis. Tidak ada apa lagi. Habis katawa di gereja, dia katawa. Ih, sadap. Iya, iya. Lus, ane, lus. Sandiri. Wasit. Pergantian pemain dari Justice, masuk Yandri dengan nomor punggung 10, keluar Mendo dengan nomor punggung 8. Pergantian pemain dari Brother Rulers, masuk Ano dengan nomor punggung 9, keluar Naldo dengan nomor punggung 7. Iya, kosong biasa, tapi orang lawannya yang seng biasa. Biking sama ada di gawang basar, ada pertandingan antar provinsi. Manis, eh. Terbaik memang. Ganteng. Mantap, ganteng. Apa nih, Roro? Apa? Bermain bola. Pica, pica. Ayo, ganteng. Ganteng skali, Bu. Ambil Vini. Makan. Kiper bangsa jua. Iya, iya. Iya. Iya, kada. Ayo, Giant. Oh, berarti sakali. Bukan dong, kami seng baru rumah dengan jam 1 siang. Oh, berarti bos. Dari tim. Itulah. Ini bawa apa? Ini bisa buka YouTube. Wasit. Ganti pemain dari Justice, masuk Epen dengan nomor punggung 7, keluar David dengan nomor punggung 22. Si pake setelan punya beta HP par YouTube. Udah, udah, udah. Ada, ada, ada. Beta heran lai, itu, tiba-tiba bisa beta HP par YouTube. Aus. Ayo, Jayen. Ah, itu. Beta seng tau lai. Mau pengadaan satu untuk nanti. Supaya kalau ada apa-apa, saya yang Kayan punya lain. Supaya langsung kasih ke Ransali. Ganteng ya. Siapa itu? Nice. Bagus. Cantik jua suara paling besar lagi. Orang kalau polisi. Allah, masa tak boleh? Laju, laju. Ayo, Epen, rekam lah nih. Masih yang bermain, yang Siapa punya jempol itu? Ajak terbang. Ayo, Jayen. Bolanya di luar. Dorang ketiga gol berapa kali itu? Abis, oh. Makan, tapi jang buang-buang, ini makanan. Ya Tuhan. Ya ampun. Jang cium-cium makanan. Makan be abis buka tong. Simpang, ingatan simpang. Jang kuat kasi lah. Masuk. Oke, Jaen, baik, baik. Weh, Sinchan, kontrol Sinchan. Awas, pombon sih, Bang, kocok. Satu Giant, satu SpongeBob. Nobita, Naruto. Maju. Ah, Roman, Roman. Au. Lari jua. Singso, Singso. Maju, Edward. Dia pake insang. Skor akhir masih imbang 0-0 dan akan dilanjutkan dengan adu penalti.